Linthoi ngambigi saklon lauduna lakpi nupi macha amagi thawongda angakpa poknakhre. Masagi chahi taraga mathoi khakta ngairibi nupi macha amana kuki na mihathi na hatkhre haina lauribi mahiroi hizam linthoi nganbigi saklon lauraga lakpada. Asiba hakchangdabu phanglabade khanna ngairibi laikhidrabigi imung manung amasung miyamda angakpa ama poknakhre. Haujik lamda masida thogliba irang asigi marakta haukiba July 6 ge thiba khangdana lakhiba tera tongbram laikai dagi mahiroi hizam linthoi nganbi amasung Tagyal kolom laikai dagi Fizam Hemanjit makhoi ani hatkre haibage photo sing social media da viral chatkhriba matungda haujik laikhidraba mahiroi anigi asiba haksang sing puthokpiu haina miyamna akanba khongjang sangsilingai cheraksida ngarang khangaudana lilong sajingdagi chahi taraga mathoirom surabi nupi macha ama lai tonglakpaga loinana mahak masamak linthoi nganbi ni haiduna mahaki mayumda thinbiu hairakpadagi miyam angakpa poknakhre haire Lilong sajingdagi nupi macha si haukiba tha mangaromgi mamangdagi lai tongduna hanaga manadaba mawong matawsing udlaga lakhiba ni haire ngarang ayu khangaudana nupi macha adu mahaki mayumda thinbiyo chatningi haina kanna hairakhiba ni haire maduda nupi macha aduge imung manung amasong laikai gi miyamna angakpa ma oibaga loinana khanaraba matungda laikhidrabe mahairoi linthoi nganbigi imung manungga pau phaunaraba matungda ngarang nungthil pung 4 rom tarakpada tera tongbram laikai da leiba Laikhidrabi mahiroi linthoi ngambigi yumda purakhe thawdok adugi pau social media da thadoknarakpadagi tongan ba mafam kaya dagi asengba wari khangningba mi kaya tera tongbram laikai da leiba Laikhidrabi linthoi ngambigi yumda laknakhe miyamna linthoi ngambigi yumda thomjinarakpadagi miyam adu control tawnaba honabada awaba amasu oinakhe security personnel sing laktuna miyam adubu control tawnaba su honakhe paw adu tabadagi pawmi sing su mafam adu da sangsinduna Asengba chumba wapam sing adu karino haiba khangdokna ba honakhe adubu ahanbada laikhidrabe linthoi ngambigi imung manunggi maikaidage media da karigumba wapam sing amata phongdo uhaiba yakhide adumakpu linthoi nganbiga leiminaba mahaki mama bokthokpi nupi amaga pawmi singa wari sanaba amadade laklibi nupi macha adu yamna sahi nauriba ngangne haujik mahakna tawriba si karino haiba su wakhal khanfam thokte laikhidrabi macha nupi linthoi nganbigi mawong matawsu amuk lawe amuksu hek tawde aduga ngakliba wafam amade lilong sajingdagi lakhibi nupi macha aduna linthoi nganbina yamna pamjaba singju adu chage hairakpadage makoina lilong da chatlaga singju adu thilloi maduda nupi macha aduna yumda oina chajarurage haina chakhide adudagi nupi macha adu tera tongbram laikai da purakhe maduda amukta su unakhidriba nupi macha aduna linthoi nganbina mahaki imung manunggi mi singda kauba mingau adumak chap manana kauduna ngang sakpada angakpa masu oikhe nupi macha adu ngahandagi chara helakhe adubu ngarang mahakna laklaga nga thongba chaningi haibadage linthoi ngambigi imung manungna linthoi ngambi laikhidabagi mathau mangam pangthoktriba maramna nga chak chanadrabasu laikhidraba macha adugi mawong matawda lakhibe nupi macha adugi damakta khallaga nga thongduna pijakhe nupi macha aduna su yamna harauna chak chakhe linthoi ngambigi mamaga nupi macha aduga himminaraga laikhi haire ngarang nupi macha adubu thinbada yawrakhibe lilong sajingdagi nupi amana pawmi singda hai ngarang ayuk lilong sajingda miyamgi oiba social service ama tawkhe ayuk pung 9 lom taba duaida nupi macha aduna mahak linthoi nganbine mahaki imung manunggi mi kaubiyo haina mahakna su amukta pankhidriba laikhidraba linthoi nganbigi apokpi amade mabunggi maming sing panduna hairakpadage miyam angakpa oinakhe mahak masamak linthoi ngambini haina phongdoksabaga loinana mahak satminakiba Fizam Hemanjit hatkibagi mawong matawsing mahakna miyamda wari oina lirakbada mafam aduda tilliba miyam adu thamoi sokna kapnakhe linthoi ngambigi apokpa mapada mahakna haina ruba tawdana yamna chumna pabung haina su kaukhe linthoi ngambigi mapokta konsenkhe nupi macha aduna linthoi ngambi amasong Hemanjit pu yamna tamthina wat nairaga hatkibagi wari singsu likhi haire lilong sajingdagi lakhibi nupi macha adu ngarang numidang pung 10 minute 30 rom tabada mahaki imung manunggi mising na mayumda muk puraga satkhi haire